Hadi gel seninle Damla'nın dolabına girelim, giyinelim. Deniz kızı ya da dipte dalgıç, balerin ya da oto yarışçısı. Bir pilot gökte uçan uçakta ya da makinist şirin bir trende. Hadi gel seninle Damla'nın dolabına girelim, giyinelim. Ne gizemler içinde, Damla'nın dolabını aç benle. Başarılı balerinler. Yapabilirsin Damla. Dikkat, kitapları düşürme. Aa, birkaç adım kaldı. İşte bu kadar. Tebrikler Damla. Yapabileceğini biliyordum. Teşekkür ederim Tuğba. Daha önceden çalışmıştım. Hadi şimdi sıra sende. Tamam. Benim için çok kolay. Ha? Dur, bir daha deneyeceğim. Yine düştü. Çok normal Tuba. Daha önce hiç denememiştin ki. Neyse boş ver. Hem artık bu oyunu oynamak istemiyorum. Bak, giyinmece oynama zamanı geldi. Bu oyun giyinmece. Oynarız gündüz gece. Dönüşürüz her şeye. Dansçı Doktor Peri'ye. Yoksa bugün ip cambazı mı olacağız? Hayır, bugün ikimiz de balerin olacağız. Yaşasın. Bu oyun giyinmece. En sevdiğimiz oyun bu. Ha? Oo, ne kadar güzel bir müzik. Nereden geliyor acaba? Şu taraftan. Çiçeklerin valsini çalıyor. Bale dersinde bazen bu müzikle dans ederiz. Şu işe bakın. Şimdi de vals yapan çiçekler geliyor. Bu parçayı çok severim. Çok güzel değil mi? Dansımıza devam edelim. 1, 2, 3. 2, 2, 3. 3, 2, 3. Çiçekler ne kadar hoş. Evet, müzik de öyle. Ama bir dakika. Çiçekler müzik çalıp dans edemez ki. Benim dünyamda yapabilirler. Gel hadi onlara katılalım. Hey hop. Hop. Hey ay oh. Vak. Dans etmeyi çok seviyorum. Ah ben de. Ders zili çalıyor. Hadi kızlar çabuk olun. Bakar mısınız? Bale dersine mi gidiyorsunuz? Biz de derse katılabilir miyiz? Olur sanırım. Ama en iyisi Bayan Parmak Ucu'na sorun. Yani öğretmenimize. Hadi kızlar, dersimiz başlamak üzere. Bayan Parmak Ucu siz misiniz? Hayır, ben Amber'im. Bayan Parmak Ucu burada. Özür dileriz. Bugünkü bale dersinize biz de katılabilir miyiz Bayan Parmak Ucu? Elbette. Sizleri de dersimde görmek beni çok mutlu eder. Dikkat et. Sizden çok özür dilerim, istemeden oldu. Bugünkü dersinize ben de katılabilir miyim Bayan Parmak Ucu? Oh. Elbette güzel çiçek. Peki sizler daha önce hiç bale eğitimi aldınız mı? Hayır. Olsun. Hadi siz de diğer kızları takip edin. Biraz zaman alacak ama sonunda siz de ayak uydurursunuz. Amber, çalmaya başla lütfen. Ve başlıyoruz. 1, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 3. Evet, müziğin ritmini kaçırma küçük çiçek. 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 3. Oo. Harika bir ders oldu benim güzel çiçeklerim. Bizi dersinize aldığınız için teşekkür ederiz Bayan Parmak Ucu. Evet, çok güzeldi. Başım tutun beni. Bakın şu işe. Sen de ciddi balet oldun havuç kafa. Teşekkür ederim Damlacığım ama ben yine de yerde dans etmeyi tercih ederim. Elbette. Bu arada bu akşam daha büyük öğrencilerimin bir gösterisi olacak. Arzu ederseniz hepiniz izlemeye gelebilirsiniz. Hoşunuza gider mi? Evet gider Harika. Gösteride ben de dans edebilir miyim Bayan Parmak Ucu? Oh hayır, ne yazık ki edemezsin tatlım. Edemez miyim?
Henüz değil hayatım. Seyirci önüne çıkmak için senin ve arkadaşlarının biraz daha çalışması gerekiyor çünkü. Ama eminim bir gün çıkacaksın. Çalışmaya devam et tatlım. Diğer dansçılarla sahneye çıkamayacağın için çok üzüldük Gül. Ya hayır, çıkabilirim. Nasıl? Bayan Parmakucu sahneye çıkmak için biraz daha çalışmam gerektiğini söyledi. Ben de akşama kadar çalışırım. O da sahneye çıkmama izin verir. Bana yardım eder misiniz? Tabii ki. Yeni bir şey öğrenmek hem zaman ister hem de emek. Öğrenmen çok zor bir günde. Çalışmadan hemen olmaz öyle. Yeni bir şey öğrenmek hem zaman ister hem de emek. Bir ve iki ve üç ve dört ve beş. Çalışmalısın Gül kardeş. Dans etmekten hoşlandık ama daha yeni başladık. Bir ve iki ve üç ve dört ve beş. Çok çalışmalısın Gül kardeş. Bugün gördüğümüz hareketler öğrenilmedi bir gecede. Hem çalışırsın hem de istersen bir gün başarırsın sen de. Çalışmaktır tek yolu. Çalış gündüz ve gece. Amber! Bayan Parmakucu, gösteri zamanı gelmiş olmalı. Acele etmeliyim. Başarılar Gül. Ay, Tekrar hoş geldiniz kızlarım. Büyük gösterimiz için hazırlanma vakti geldi. durun, ben de geldim. Gül, senin burada ne işin var? Bu akşam başarılı öğrenciler sahne alacak dememiş miydin? İşte o benim. Bu akşam sahneye çıkabilirim. Siz daha çok çalışmanız lazım dediniz. Ben de çalıştım. Oh tatlım, bu kadar çok çalışmana sevindim Gül. Aferin sana. Ama böyle şeyler bir günde öğrenilmez. Daha fazla çalışmalısın canım. Yani bu akşam dans edemeyecek miyim? Hayır küçük çiçeğim. Ama çalışmaya devam et. Belki gelecek sene. Peki, belki. Çok üzüldük Gül. Ama gelecek yıl başaracaksın bundan eminim. Ama ben bu akşam sahneye çıkmak istiyordum. Bayan Parmakucu, elimi incittim. Ne dedin tatlım? Elimi çok fena incittim. Bu şekilde akşamki gösteride arp çalmam imkansız. Ne yapalım? Üzülme sen bir tanem. Yapacak bir şey yok. Şimdi evine git güzelce dinlen. Peki Bayan Parmakucu, umarım yarına daha iyi olurum. Olamaz. Ben ne yapacağım şimdi? Olamaz. Müzik olmadan gösteri olmaz ki. Hayır. Mecburen iptal edeceğiz. Çok üzgünüm ama müzik olmadan baleriler dans edemez. Bir dakika. Aklıma bir fikir geldi. Belki bu akşamki müziği bizim Gül yapabilir. Gül mü? Gül çok güzel arp çalıyor efendim. Bu sabah çaldı. Biz de dinledik. Evet. Çok güzel çaldı. Kendimi masal diyarında gibi hissettim. Bak bunu çok iyi akıl ettin Damla. Gül, bu akşam çalabilir misin acaba? Evet tabii, memnuniyetle. Harika! O halde gösterimiz başlayabilir. Aha Gül, bu akşamı sen kurtardın. Harikaydın Gül. Evet, hepimiz çok beğendik. Arp çalmaya uzun zaman önce başladığından eminim. Hem tecrübeli hem de çok yeteneklisin küçük çiçeğim. Evet, arp çalmaya küçük bir tomurcukken başlamıştım. Ama şimdi de dans üzerine çalışacağım ve o konuda da çok başarılı olacağım. Göreceksiniz. Aferin sana tatlım. Harika. Tebrik ederim. Yaşasın. Balerin olmayı çok seviyorum. Çiçeklerle bale yapmak çok güzeldi. Hadi biz de denge çalışalım o zaman. Daha güzel dans ederiz. 1, 2, 3, 4. Neyse, geçen seferkinden daha iyi. Çalışmaya devam edelim. Babacığım, biliyor musun? Biz bugün balerin olduk. Ayrıca çiçeklerle birlikte dans ettik. Hem de onlar uzun süredir bale çalışan öğrenciler.
Ne güzel. Aferin size kızlar. Enstrüman çalmak ya da dans etmek gibi şeyler öğrenmesi vakit alan sanat dallarındandır çocuklar. Bazı şeyler sadece bir günde öğrenilmiyor. Doğru ama bir yerden de başlamak gerek. Mesela bugün size gitar çalmayı öğretmeye başlayabilirim. Evet. O zaman beni takip edin. Doğru söylüyorlar. Bazı şeyleri öğrenmek vakit alır ama bazı şeylerde hiç vakit almaz. Mesela ben biricik sevgili dostum Havuç Kafa'ya nasıl sarılacağımı öğrenmekte hiç zorlanmamıştım. İlk seferde öğrenmiştim.